Peki öyleyse bitirelim, tamam. Öyle. Yatacağız, uyuyacağız değil mi yani? Peki. Bizim de işimiz gücümüz var. Saat kaç bu arada? Gömlek giymeyi isterdim ama ne saat var? Onu düşünemedim. Saat kaç? Şu an yapmak istediğim tek şey. Niye takılıyorsun arkadaşım? Ses olayını çözüp Şu arkadaştan çok rahatsız oldum ben. sodamı içip Gerçekten onu bir alabiliyor muyuz buradan? kitabımı okumak. Mikrofondan emin değilim gerçekten. Kamera orada bu arada, burada değil. Gerçekten emin değilim mikrofondan. Bilgisayarı alıp aşağı atacağım ya. Arkadaşlar mikrofondan emin değilim. Bu kadar zımpıtın içinden çıkabilirsin. Ben kendimi bir türlü ekrana sığdıramadım. Olayı ben gerçekten anlayamadım. Ben hala mikrofon, hala ses olayındayım. Gerçekten kafamı karıştı bir nokta var. Gerçekten yoruldum. Yayını nasıl durduracağımızı bulamadım. Gerçekten yoruldum. Ne yapacağız biz böyle olduğunda? Karnım ağrıdı. Bilgisayar kapandı, ekran gitti. Bir de konuşabilsem. Mikrofon sustu. Gerçekten karnım ağrıdı. Tamam, burada bitirelim.